Model hyblyg. Gyda'r model hyblyg, os oes digon o ddyfeisiau ar gael i'r dosbarth cyfan, yna gallai athrawon ddefnyddio'r holl adnoddau a ddadbrygwyd gennym i lunio cynlluniau dysgu unigol ar gyfer ei myfyrwyr. Bydd hyn yn rhoi hyblygrwydd iddynt ddysgu ar ei cyflymder ei hunain. Rhowch hwb i'ch cynlluniau adolygu heddiw. Gallwch ddefnyddio ein gwersi a'n hadnoddau dysgu gyfunol rhad ac am ddim yn adnoddau.cabac.co.uk.